Cześć, jestem Krecik. Dzisiaj postanowiłem nagrać dla Was unboxing, bo dostałem fajną paczuszkę od firmy Gunfire. Coś, na co czekałem długi czas. Dozbroiłem się w końcu. W paczuszce przyszły kuleczki 0,28 grama, Rocketsy Platinum. Akurat nie do tej repliki, bo to trochę za ciężkie, za mało FPS-ów, ale też się przydadzą w przyszłości. A tu mam dla Was, pozwoliłem sobie wcześniej rozciąć, żeby się nie bawić rozcinaniem. Coś takiego. Shotgun firmy Cymka CM361. Wersja full plastic, bez żadnych jakichś bajerów. Nie widzę potrzeby dokładania zbędnych szyn do broni, której będę używał głównie na dystans 5 metrów. Tak oto się prezentuje. Styropian, pełna profeska. Chińczyk płakał jak pakował, jak to już gdzieś tam było powiedziane. W zestawie znajduje się jeden shells na 3x10 strzałów. Chociaż jest miejsce na 3, no, a Chińczyk trochę pożałował. Wypasione kuleczki odpustowe koloru żółtego. Nie widać, żeby były klejone, więc jakaś tam obróbka była zrobiona. Szybko ładowarka. Standardowa. No i oczywiście to, co tygryski lubią najbardziej. Full combat shotgun z metalowym zamkiem, osłoną zamka. No i na końcu, tak jak w każdej praktycznie replice, mamy wycior do przepychania lufy. Co to za broń? No, według producenta ma ona mieć około 200 fps. Przyrządy celownicze, muszka i szczerbinka plastikowe, wtopione, zupełnie nieregulowane. Uchwyt, napasność jest z przodu, z tyłu znaczy się główny, z przodu taki no, raczej do przeplecienia jakiegoś paska niż do montażu jakiegoś faktycznego. Co my tu mamy? Przy spuście zaraz mamy blokadę, więc łatwo ją operować jedną ręką, jednym palcem, nawet przy operowaniu broni. Dookoła blokady widać z tej strony czerwony pasek, więc to jest po prostu odblokowane. Jak widać czerwone to niebezpieczeństwo. Tak mamy zablokowaną. Też przy prawym palcu zaraz wskazującym, zaraz przy spuście mamy mechanizm otwierania, ładowania. Shellsa wkładamy właśnie w to miejsce. Shells wchodzi jeden. Żadnych tutaj specyfików i specjałów nie ma. Wkłada się go tak. Zatrzaskuje ładnie. Klapka też ładnie chodzi. Shells nam nie wyleci. Co tu jeszcze jest? Jakiś słupek, który będzie łatwo ułamać. Prawdopodobnie był jakimś pinem w oryginalnej wersji. I co? W zasadzie tyle. No. Wersja full ABS. Ale nie wiem czy ABS. No. Full plastic. Lufa tutaj zewnętrzna jest metalowa. W środku 3 lufy. Strzela potrójnie 3 kulkami. To, co mi się najbardziej właśnie w tych cynkach podoba. Zobaczymy, jak to chodzi. Chodzi elegancko, jest krótki, mobilny. O to mi właśnie chodziło, żeby w budynkach, gdzie mamy ściany, gdzie mamy drzwi, nie wystawiać się z bronią, tylko wejść za róg, cyk, szybkie zdjęcie, wycofanie, przeładowanie i akcja. No tutaj wszystko fajnie chodzi, sprężynę czuć elegancko w rękach, czuć, że to wszystko jest tak w miarę solidne. Zobaczymy, jak to się będzie trzymać po kilkunastu strzelankach CQB, ale generalnie wydaje się dość solidny. Raczej wydaje też mi się, że nie będę wykorzystywał jakiegoś większego innego zapięcia dwupunktowego, bo to nie ma sensu, on będzie mi zwisał gdzieś z boku, albo znajdę jakiś inny sposób, żeby go wcisnąć za pas, jak nie wiem, John Rambo albo Samuraj. Zobaczymy zaraz, czy shells wypada, jak się naciśnie, dźwignie. Nie, shells zostaje w środku, trzeba mu trochę pomóc. No, nawet nie trochę. O. Jak odciągniemy tą dźwignię,
to chowa nam się tutaj taki cypelek, który blokuje tego Shellsa. To też pomaga w razie jakby nam miał wypaść niekontrolowanie, otworzyłaby się klapka, która jest na takich małych sprężynkach. Sam ten Shells nie wyleci raczej. To też jest w sumie i dobre i nie, ale mam nadzieję, że nie będzie z tym problemu przy przeładowywaniu. To się okaże dopiero w trakcie rozgrywki, jak będę go używał. Wtedy będę mógł coś więcej powiedzieć i najprawdopodobniej nagram jakiś filmik osobny, kolejny. Także dzięki Gunfire. Zobaczymy się następnym razem za jakiś czas. Wtedy powiem Wam, czy sprawdził się ten shotgun, czy nie.